Акоронавирус ԥшкы зыхьуа ачымазаҩцәа ррыԥҳақәа ргәаҭаразы акыр ицхыраагӡа ду, аха иԥхасҭаханы иҟаз акомпиутертә томографиа ҟазҵо амруга ахәҭақәа руак ԥсахын, иара убас афымца лашара еиԥҟьарада инеиларц аусурақәа мҩаԥган. Мышқәак раԥхьа иара дырҩегь ауааԥсыра аднакылалартә аҭагылазаашьа аԥҵан. Еиҿаҳкаахижьҭеи аус ауеит, агхақәа ҳакгьы ҳнарбаӡом. Асабша аахижьҭеи аус адаҳкылоит, аус ҳауеит. Ара ковид-центр иҳамоу ачымазцәа рыԥҳақәа гәаҳҭеит, уажәы амбулатортә иаауа ашьымҭан иахьарнахыс урҭгьы ҳадаҳкыло ҳалагоит. Абарҭ амшқәа ирылагӡан шаҟаҩык гәашәҭахьада? Асабша аахижьҭеи аусура ҳалагеижьҭеи 45-ҩык ачымазцәа гәаҳҭахьеит. Ҳа ҳашҟа ачымазаҩ иааиуа имазароуп аҳақьым анаправление инылҵо, уа инызароуп заҟа дычмазаҩу уажәы, КТ игәабзиара изеицәамхо, иҭаху, иҭахыму ҳдырырц азыҳәан абри анаправление иааиуа ачымазаҩ имазароуп инапаҿы аҳақьым иара дызхәшәтәу, убри лнапы анҵаҩны, лпечать анҵаҩны иҳамазар ахәҭоуп. Цәыббра 4 рзы Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба аилахәыра Форсайт Медикал ахаҭарнакцәа алархәны акомпиутертә томограф ахархәаразы ашәҟәы инапы аҵаиҩит. Сариа Лакоба лажәақәа рыла, хара имгакәа аилахәыра ахаҭарнакцәа аараны иҟоуп. Ҳарзыԥшуп акомпаниа Форсайт Медикал аҟынтәи аинженер, врач-аппликатор захьӡугьы даауеит, даҳзаауеит, иҟоу зегьы ҳзеиҭеиҳәоит, игәеиҭоит. Ҳара ҳҟынтәи агхақәак рыҟазар, урҭгьы ҳарҳәоит, аха ҳарзыԥшуп, иаарны иҟоуп имчыбжьа рылагӡаны. Адистанциатә усура иқәдыргылараны иҟоуп. Адистанциа захьӡу уи аинженерцәа игәарҭалоит аппарат аус заҳуо, аус шадаҳуло, агхақәак кыр ҳнарбозар, нас ҳара аилкаара ҳарҭоит, ма аус ажәмун, ма аус ажәуа ҳәа, компиутер томограф ԥхасҭахаанӡа адиагностика ҟарҵоит, нас ҳара аинформациа ҳарҭоит, аус адаҳуло, иадаҳмуло. Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы иҟоу акомпиутертә томограф ҽнак иалагӡаны ачымазаҩцәа шаҟаҩ аднакылар ауа ҳәа макьаназ аԥкрақәа ҳәа акагь ҳаҳәаӡамызт ҳәа азгәалҭоит Сариа Лакоба. Акомпиутертә томографиа ахысразы азҵаарақәа зызцәырҵуа аҭел шәасырц шәылшоит абарҭ аномерқәа рыла: 245 66 87, 731 07 60. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.